Genesis yarung bsong song 18, mtang 1 ching ye tang 23. Taoh ang pore phi nai. Abraham no bsa ri nai hing yagmo kaumkhrouh. Abo ni khe Kchusoyang Mamre ni Elon mphang ni samo Abraham bai malaiphai ha. Bung khe arphuh wo sal tong mi tangbu ni dokalam wo achouh tong mi. Bung ktouh tuisa ye nai khe nuh ha, nai di, brouh khrouhtham se bini buskang wo bahcha ye tongphai ha. Bung brao no nuh phuh khe, bung tangbu doka ni brao bai malai ni khaihnang thanng ha, akhe ha wo kongkhlai khlum ye sa ha, O Chubagraha, ang no uaingsouh ja khe, nini sleingha no saohpheh ye ta thanngkho di. Toi sisa tuibi yaggra thou, akhe nrao ni yakoung no sugra ye nrao bsaohbu abo mphang yaphang wo leinghoihgra di. Bo ni bsing yo angbu nrao ni bsaoh phaing ongnamo dei chámung sisa tuibigra nou. Nrao nini sleingha ni thing yo phai haba, abo ni yakgu wo se nrao la ye thanng di. Are ong khe brao sa ha, Hammo, nung samo deino tangsi di. Akhe Abraham Sara tongmo tangbu bsing yo donang thanng ye sa ha, Daiphroi phroi moida lehkhotham la ye hul ye awaing blah taoh di. Abo ni khe Abraham ura wo thanng ye msu bsa ruima kaham no la ye gabur ni yak wo ri ha. Bung abo no daiphroi phroi zai khepai ha. Abo ni khe bung abuhtoi bai doi, akhe abo muihaing zai khepai yagmo no la ye brao ni buskang wo khalai chaoh ye ri ha. Brao chá tong phuh khe bung abo mphang ni yaphang wo bahcha tong ha. Brao bung no swunng ha, Nihih Sara le bro wo? Akhe bung sakhlai ha, Nung le tangbu ni bsing yo se. Kchusoyang sa ha, Ang je khe pho khali taoh dei ni borsi tongsouhma jo wo nini thing yo phaiphi nai, arphuh nihih Sara sachla keha mai nai. Sara khe bini uklau wo tangbu ni doka wo abo no khnachom tong ha. Arphuh Abraham bai Sara khe borsi bang ye ra ha. Sara khe broi rao ni saohmungma kroih thanngpai ha. Are ong mi Sara khamsing bsing yo mnoi ha bodei sa ye, Angbu burchouh ongpai ye, aini khursaibu bura ongpai ye pho de, aini khakchang yag naima tong kho? Kchusoyang Abraham no sa ha, Tma ong mi Sara mnoi tong? Angba taoh burchouh ka wo de gboigboima ni apheih mai nai? hing ye. Kchusoyang ni thing yo ba tma bari kraohma ongnaima de tong? Jo souhphai khe ang nini thing yo phaiphi nai, mphang blai rutomsamo tongsouhma ni jo wo, arphuh Sara sachla keha mai nai. Himba Sara abo no, Angba mnoi ya lei, hing ye yachaoh ya ye sa ha, tma ong mi bung kri mi. Kchusoyang bung no hing ha, Ehe, nung mnoi ou. Abraham Sodom ni baoh ye saing samo. Are ong khe, abo brouh rao aro ni bahcha ye Sodom ni bkhaoh naihoih ha. Abraham brao no lama mkhu spleing hoih ni hing ye brao bai thanng ha. Kchusoyang sa ha, Ang tang ni rai tongmo noba tma Abraham no siri yama ni phohtoingmo de chá? Abraham se jati ktor akhe phaingnang le ong nai ha, akhe ha manang ni jati rao bini deing yo hamari mai nai se ong ha. Are ya, are ya, ang bung no sa ye la haba, bung bini yakgu wo bini bsa rao no, akhe bini nouhbrouh no tongmulthihma bai naimulthihma no tang ye Kchusoyang ni lama no tui yag naima degaimai yag nai, are khe Kchusoyang bung yachaohmo ruh wo Abraham no splung ye rimai yag nai. Abo ni khe Kchusoyang sa ha, Sodom bai Gomorra ni kahsamo yam rao bari ong mi, akhe brao ni pap pocha bari hli mi. Brao ang no kahsasamo suh dei khe de ong tong? Nai ni ang thanngkhlai nai, ongnang pho ang si nai. Are ong khe, abo brouh rao aro ni saohtoi pherao ye Sodom ni bkhaoh bai thanng ha. Himba Abraham khe Kchusoyang ni buskang wo se bahcha ye tong khou. Abo ni khe Abraham samo thanngsing ye sa ha, Nungba brouh hamya rao ni loge wo brouh kaham no pho de mthoi soing nai? Rom di, abo doli yo brouh kaham se 70 tong khe, are pho de nung abo zaga no abo 70 brouh kaham tongnai rao ni baoh ye laruh ya ye búphai nai de? Brouh kaham pho brouh hamya rao bai pal mthoi yag naima khe le nung bai kchal wo toingra si di. Brouh kaham pho hamya rao bai baohha maising yag wanou. Abo no le nung bai kchal wo se toingra si di. Haktor manang no bichar khenaiha ba bichar kaham khe ya de? Akhe Kchusoyang sa ha, Sodom doli yo se 70 brouh kaham tong mi ong sing khe, ang brao ni baoh wo doli manang wo laruh nai. Abraham sakhlai phi ha, Nai di, ang le harpu akhe thahphla chouh ong tongnaiha se Kchusoyang no kau sasa ni onggraoh tong khou. Rom di, abo 70 bsing ni khrouhba kái ya ong ye thanngnang khe le, abo khrouhba kái ya ongmo ni baoh ye abo doli manang wo skmoih nai de? Akhe Kchusoyang sakhlai ha, 75 se aro wo mai khe skmoih ya. Uchih bung swunngphi ha, Rom di, aro wo kurnoi suh mai yag khe le? Kchusoyang sakhlai phi ha, Abo kurnoi ni baoh ye ang tang ya. Abo ni khe bung saphi ha, O Kchusoyang, ta gingsakhouhgra di, ang tre sagra nou. Rom di, aro wo 50 suh mai yag khe le? Bung sakhlai phi ha, Ang abo samung no tang ya, aro wo 50 suh mai yag khe. Abraham swunngphi ha, Nai di, ang tre le Kchusoyang no kau sasa ni phaing ong tong khou. Rom di, khrouh 20 suh aro wo mai yag khe le? Bung sakhlai ha, Abo khrouh 20 rao ni baoh ye ang abo doli no búphai ya. Abraham tre saphi ha, O Kchusoyang, ta gingsakhouhgra di, ang bo waiha sasaphigra nou. Rom di, 60 suh aro wo mai yag khe le? Bung sakhlai ha, Abo 60 rao ni baoh ye abo doli no ang búphai ya. Abo ni khe Kchusoyang Abraham no kau sakhnaripai khe, bini lama no hing thanng ha. Akhe Abraham bu bini zaga wo pherao thanng ha.